Бөтүҥ нэһилиэгэр бастакы колхозтары тэрийии 1929 сыллаахтан саҕаламмыт. Аан маҥнай Бөтүҥҥэ ТОСтар тэриллибиттэр, Товарищество по обработке земли диэн. Колхоһу утары аһаҕастык киирсэр дьон суох этилэр гынан баран, үгүс дьон колхозка киирэртэн туттуммуттар. Мунньахха дьахталлар бэрт эрэйинэн кэлэллэр, хайдах дьылҕаланалларын кэтэммиттэр диэн историяҕа суруллар. Нам улууһугар аан бастаан 1960 сыллаахха аттакылары аҕалан олохтообуттар. Үгүстэрэ үөрэхтээх Саламандра диэн акционернай страховой общество чилиэннэрэ эбиттэр. Бу турар сирбит буоллаҕына былыргы аата Симит диэн дэриэбинэ этэ. Манна буоллаҕына 1804 сылларга аттакыла кэлэн олохсуйбуттар уонна бу кинилэр туппут дэриэбинэлэрэ олор диэлэ тураллар. Манна буоллаҕына кинилэр били 1929 сыллардаахха бастакы артыаллар тэриллиилэригэр бу Симиткэ буоллаҕына Строт аатынан артыал тэриллибит эбит. Онтон тонон кини 33 сыллаахха колхоз буолбут. Устуруот атынан колхоз, онтон булаана бу устуруоту 38 сыллаахха репрессиялээбиттэр. Норуот өстөөҕө диэннэр, ол иһин булаана колхозтаахтар мунньустаннар, мунньахтааннар бу аатын уларытаннар. Советский Союз геройа дуу Отто Юрьевич Шмидт ити туох сири путешественник аатын ылынабыт диэннэр, кинилэр Шмидт диэн ааттаммыттар. Ол иһин булаана бу дэриэбинэ билиҥҥээҥҥэ ылы Шмидт диэн ааттанар. Шмидт колхоз семенной буолбут. Сыл аайы 105 гааҕа Якутянка диэн суортаах сиэмэни, онтон ордугар дьаарысса, дьэһимиэн эбиэс ыһаллар эбит. Саамай үрдүк үүнүүнү 1938 сыллаахха ылбыттар. Бааһынаттан, гаатыттан сүүрбэттэн тахсалыы центнер сэлиэһинэй үүнүүтүн ылбыттар. Сэрии да кэминээҕи кураан сылларга гааттан үстүү-түөртүү центнер үүнүүнү ылан олорбуттар. Онон колхозтаахтар улахан аччыктааһыны билбэтэхтэр, хоргуйан өлүү суох этэ. 1933 сыллаахха Шмидткэ үс саха ыала баар эбит. Бу ыаллар Шмидт колхозка чилиэнинэн киирэн, оҕолорун олохтоох оскуолаҕа үөрэттэрэн, нууччалары кытта бэрт эйэ-дэмнээхтик олорбуттар. Кэлин саха ыала элбээн барбыт, Шмидтка 1906 сыллаахха бастакы оскуола аһыллыбыт. Сүрдээх улахан дэриэбинэ уруккута буоллаҕына Нам улууһун өссө сыантара буолуохтаах курдук кэпсииллэр. Нам улууһун төрүттэммит сирэ эмиэ манна биһиэхэ баар. Мантан арҕаа мыраан аннын диэки Ыс Булгунньах диэн баар. Ол онтон төрүттэммит Нам сирэ. Онон була бу манна элбэх пай нэһилиэктэ киирэллэр эбит. Түбэ, билиҥҥи Түбэ туспа нэһилиэк, Көбөкөн, даже Ситтэ киирэр эбит Кэбээйи сирэ. Бөтүҥҥэ маҥнайгы колхоз 1930 сыллаахха тэриллибит. Онно 15 хаһаайыстыба киирбит. Колхоз маҥнайгы бэрэссэдээтэлинэн Лукин Николай Андреевич, суотчутунан нууччалыы икки группа үөрэхтээх Кайгородов буолбуттар. Колхозка ыһыы, оттуур сирдэри баайдартан былдьааһын саҕаламмыт. Ол эрээри баайдар үөрэхтээх, сууту-сокуону билэр буолан, уһун кэм устатыгар сүгүн биэрбэккэ олорбуттар. Ол да үрдүнэн колхоз тэриллиитинэн сибээстээн, баайдар сирдэрин, сүөһүлэрин, дьиэлэрин, малларын булгуччу былдьаан ылбыттар. Кыра-кыра колхозтар эбиттэр, онтон арый бөдөҥсүйэннэр ол сэрии хаҕаланыытыгар кини үс колхоз баар эбит Бөтүҥҥэ. Май колхоз, Первый май диэн, Молотов уонна Буршемис колхоз. Онтон кэнники бары биэһэн сыллаахха холбоһоннор бастан Правда диэн аатынан сылдьыбыттар эбит кылгас бириэмэҕэ. Уонна кэнники Карл Маркс аатынан колхоз буолбута. Уонна хойус хатыҥарын колхоз сопхозка холбоһон, аппааныҥы холбоһон уже бөдөҥсүтүү бардаҕа дии. Манна кэлээт аттакылар бөҕө-таҕа бааһынайдыы дьиэлэри, маҥхааһайдары, миэлиҥсэни туттубуттар. Ол дьиэлэртэн сорохторо билигин да бааллар. Биһиги бу былыргы Семей дэриэбинэтин бастакы дьиэтигэр кэллибит. Бу дьиэ буоллаҕына 1846 сыллаахха тутуллубут. Дьиэ ханыыбын мин манна буоллаҕына аттакала кэлэн нууччалар буолла туталларыгар общество саламандра диэннээхтэр эбит кинилэр. Ол обществолара туппут. Ол иһин бу маннык бэлиэ хурук хаалларбыттар. Бу дьиэҕэ бу баар. 1846 сыллаах диэн хуруктаах. Интернат оҕолорун батыһаммын мин биирдэ туоҕун анныга киирэ сылдьыбытым һэп. Боппуля кэлэн саҥа хаалалар этэ. Ол киирбиппит уонна бу анны туоҕа суох сплош маннык аһаҕас. Закарым иин диэн суох. Сплошной аһаҕас. Ону киһи киирэн даже маннык кырыы быдыаман хаамаҕын. Оччо сахар сирдэрэ да. Тутук. Билбэтим уонна буоллаҕына черный ходтаахтар. Ити Били хаҕана оннук черный ход. Ити дьиэттэн ровно ити талланнар дьиэлэрэр бары черный ход баар этэ, аана буоллаҕына туохтаабыт этэ. Аҥаарырлы маннык тимирбит. Уна туора тимирдээх күлүстээх этэ. Турдаҕа дии билигин аны хаһан көрбүт киһи тирэйэ буолуо этэ. Хоттаахтар үһү, баара үһү дьонно олохтоохтор кырдьаҕастан иччэн кэпсиир Бу олох урукку тутуулары ынырык бөҕө-таҕа уонна ичигэс хаһаннаан даҕаны үрбэт, хамсаабат. Аны буоллаҕына манна биир эргэ дьиэни көтөрөөрү гына сылдьыбыттара, онно буоллаҕына муостатын маһа ынырык кэтит муосталаахтар. Уонна халыҥ баа былаахы. Ону көтүрээри тардыл өндөҥнөппүттэригэр муостата барыта хамсыыр дии гэнэ барыта. Ол аата икки ардата барыта ытыыстаах эбит. Муостата эмиэ уонна истиэнэтэ буоллаҕына олох чугас-чугас чаастай баҕайы сыыптаах эбит. Ол иһин буоллаҕа кыайан көтүллүбэт. Оннук бөҕөтө. Ол иһин бу 200-кэ чугаһыы сыл тухары бу дьиэлэр бу билиҥҥэ ылы маннык чиҥ баайтык тураллар. Манна олорбут дьоннор бу граф биэрэ колхозтаахтар тугунан ылаллар буоллаҕа дии. Эбии төлөбүрүнэн хамнастарын эбии төлөбүрдэнэн диэн туох да үрдэ элбэх бурдугу аҕалан биэрэллэр эбит. Мин өйдүүрбүнэн маннык биһиги ампаарбытыгар үс тус-туспа закрамнаах этибит. Онно буоллаҕына бииригэр сэлиэһинэй сиэмэтэ, бииригэр эбиэс, бииригэр дьаарыҥса диэн ааттааннар куталлар этэ. Уонна ону буоллаҕына эһэбит пууллаан дьэ миэлиҥсэҕэ бардым диэн бурдук мэлииттэрэ барар этэ. Ол оннук тугунан ылаллар эбит уонна этинэн аны кыһын дьэ эбии төлөбүр биэрэллэр үһү дохуот диэннэр сыарҕа атынан сыарҕа муҥунан дьэ эт арыы аҕалаллар этэ. Ол иһин былаати кинигэ суруйалларынан бу кэнники сэриининэ олохтоох колхозтаахтар олохторо быдан тупсан биллэ тупсан экономика быдан биллэ хайдыбыта дииллэр диэн суруйаллар. Аттакылар бурдук ыһыытынан дьаныһан туран күүскэ дьарыктаммыттар. 1894 сыллаахха Бөтүҥҥэ алта бурдук тардар миэлиҥсэ баара үһү. Сыл аайы Дьокуускайга 4000 буут бурдукка тиийэ атыылаабыттар. Хортуоппуйу, оҕурсуну, арбууһу, дыняны, помидору үүннэрэн аһаан-сиэн олорбуттар. Итиннэ барытыгар сахалары үлэлэппиттэр, үөрэппиттэр даҕаны. Аттакылар дойдуларыгар төннүбүттэрин кэннэ Шмидткэ татаардар кэлэн олохсуйбуттар. Семи тус дэриэбинэтин устун баран иһэбит. Бу эмиэ былыргы тутуу. Ити дьиэлэр гыта тэҥэ тутуллубут дьиэ. Бу сэриис бэтэрээннэригэр манна биһиги бу вывеска оҥорсон ыйаабыппыт. Бу дьиэттэн сэриигэ барбыт дьоннорго. Та билим боланы бу Семит колхоз марын эпитим курдук бурдук быһыытын үүннэриитин ордук чуолаан дьарыктаммыт. Ол иһин болаана бу манна Семиккэ аҥардас алта миэлиҥсэ баар эбит. Биир миэлиҥсэ бу манан турбут бу. Оннута бу турар. Биһиги мин холоро оҕо эрдэхпинэ манна миэлиҥсэлэр ол диэки эмсэ биир миэлиҥсэ эмиэ баара этэ. Бу кэнники мэлийбиттэр уонна манна улахан баҕайы бурдук ыскылаата баар этэ. Онно буоллаҕына били колхоз саҕана дьэ студеннар иин күһүн үлэлии кэлэн сиэмэр аастааннар үлэлииллэр аҕай этэ. Уонна буоллаҕына бу манан аллара биһи бу хаамай элбэх сирдээх уоттаах нэһилиэкпит биһэни манна ходуһабыт эмиэ оттуур сир элбэх өрүскэ тиийэ барар уонна өрүскэ арыыга эмиэ улахан оттуур туохтар арыылар бааллар. Онон буоллаҕына сирин уотун туоҕунан сүрдээх табыгастаах үчүгэй сири буланнар бу нууччалар олохсуйбуттар манна дэриэбинэ киинэ туппуттар эбит. Онтон туран бу дэриэбинэ бу биһиги өссө биир улахан дьиэҕэ кэллибит. Бу дьиэ буоллаҕына маннааҕы олохтоохтор ааттыларынан Оппуломов диэн ааттылар этэ Оппуломов диэтэ диэн. Онун кэнники өйдөөтөхө Аполлонов диэн киһи олорбут эбит. Нуучча арыы кыахтаах сэниэ киһилэрэ, халайааччылара эбитэ буолуо, ол иһин бу улахан баҕайы дьиэ. Бу дьиэ буоллаҕына оскуола буолан турбут. Манна буоллаҕына бу нууччалар олорор буоланнар, кинилэр үөрэхтээхтэр, ол иһин буоллаҕына эрдэ турасаннар оскуоланы аспыттар, тыһыынча тоҕус аҕыс 906 сыл тоҕус сыллаахха. Ону баа биир сиргэ архивнай туһунан докуменын көрдөххө 906-ҕа диэн, биир сиргэ 909-ка диэн. Ону биһиги оскуолабыт быйыл төрүттэммитэ 115 сылын туолар. Ол аата алта сыллааҕынан биһиги бэлиэтии сылдьабыт. Бу дьиэҕэ оскуола буолан турбут уонна өр өр үлэлээбитэ оскуола. Онно баллаана бастаан ти начальный 2 класстаах Переходской диэн оскуола үлэлээбит, онтон кэнники 4 класстаах буолбут, уонна ти 41 сыллаахха 7 класстаах оскуола аһыллыбыт. Аны биһиэхэ үөрэнэн үүнэн таххыбыт республикаҕа биллэр бастыҥ дьоннор бааллар, элбэхтэр. Мантан уонна баланы урукку Эҥсиэли Ленин суола диэн эрдэҕинэ эбитэ дуу, туох таххыбыта ыстатыйа. Бу биһиги дэриэбинэбиттэн 4 юрист үөрэнэн таххыбыта. Ол иһигэр бааллар Кайгородов Василий Петрович диэн Верховнай суукка судьялаабыта, кэнники соҕус үлэлээбитэ Христофоров Семен Герасимович Верховнай суд. Бу дьиэ буоллаҕына, онтон ол оскуола кэнниттэн интернат буолбута. Аппааны Хатыҥыр оскуола туру начальнай этэ, биһиэнэ уонна аҕыс кылаастаах буолбут. Ол иһин буоллаҕына Аппааны оҕолоро төрдүс кылааһы бүтэрэн бараннар бэһис команда кээн үөрэнэллэр этэ. Ол иһин буоллаҕына бу дьиэ кэнники интернат буолбута. Манна буоллаҕына өссө иһирдьэ өттүтүгэр халҕааһыннаах. Ол иһин буоллаҕына манна биэһинчэ оҕолорбут эбитэ буолуо уонна ыалларынан иҥин тарҕананнар 80 оҕо инчинээк олорон үөрэнэр этэ. Онтон бу кэнники олох уопсай дьиэ буолан турбута. Уонна буоллаҕына бу ветхое жилье программаҕа хабыллан туохха барбыта. Бу олохтоохтору көһөрбүттэр уонна бу дьиэни администрациябыттан баалыкпыт туруорсан музей оҥоруохтаахпыт. Бу дьиэ туохха хаалбыта историческай туохха. Онон билигин бу маны музей оҥорор үлэһэ сылдьабыт. Бу музей буолан оттон бу колхозтар, дэриэбинэ историята барыта манна киириэ. Аны материалы хомуйан инни бэлэмнии сылдьабыт. 1956 сыллаахха райисполком уурааҕынан уонна колхозтаахтар мунньахтарын сөбүлэҥнэринэн Бөтүҥ уонна Хатыҥ Арыы нэһилиэктэр сирдэригэр Карл Маркс диэн аатынан бөдөҥ колхоз тэриллибит. Колхоз үлэтин сүрүн хайысхатынан сүөһүнү иитии буолбут. Манна бастакы бэрэссэдээтэлинэн Гаврил Уваровскай ананан үлэлээбит. Правление Аппааны нэһилиэгэр олохтоммут.